agus sin níl se Michael or gaméime gimmert in Israel agus it's dúirt me hana féin hep UEFA so tá Céim maith iad sé Rory céim maith an ceiste gomart na céin tarfa ag drocharí ag an FAI glacinte go ghlacha tú leiste sin go ghlacha tú leis go mé drocharí céin tarfa tusan go leir tú fin Africas agus maicad is mar sin de agus sa chás nóhfuil agus chunig mar sin leis an Eurofís níomh tíortha eile mór an tíortha eile forward tíortha sásta an seasamh céin na ghlacha so céin maithí ina sé muna bhfuil má tá muine dhéanamh seo linghéin agus nachhfuil tíortha eile sásta dhéanamh nach í an tíor seo bheith híos leis agus ní Israel. Ja, maar dat is agam sin. Ach, caihi den eigen seo hosog. Agus mas rud go bhfuil mint kaint faoi rud eile i ene module le boycott. Caihi den eigen an céad cosa cor rowing. Agus sin an éirne. Ja, níl seo mar a cordo bheith, ach seo an bailach atá rowing, níl féidirlinn gardaí eile a dhéanamh ach an na cléí a chora ar ceall agus caiimiid bheith ag díalán le tíre eile agus níl ag caint faoi soccer amháin agus caihi go mé boycott de rire genta agus caiimiid seo a hosach níl sin an fáid tá ceist roing níl midid an féidirling bra ar benarbí eile caiimiid an rud ceartí agus sin ag. Ceistháin eile tá sé ráte gortaí go gréile sin na cléis seo má hén sin aráig cé capú fi sin. Well, it's over eile sin caihi RTE caihi sin géal na seo ach faoin am seo an rud is tábhachtach nach mé na clé immert agus mas rud darlóid sin ní bhfuil ceist ag RTE module seo. Maria mar chuir teachtadáil hin féin a gur chun é lú gur maith go do suchtafelling. Curtails WhatsApp fluid. Ag an áid hafta seach, an áid trí adó, a cúig. Dúirt stáitrí Verachar Marco Rubio gur ann cinúnacha tá ann agus gur ré nua tá tosíthe. Dúirt sé seo agus ag taistil an órad a bhór de cóháil Slándáil a München in sa Gearmáin. Ag Rubio a ganas ar hoscrop na stáit ag géad mhór a meach down over in a Donald Trump bagartí go in a Donvarga agus na Gréalanin. Tá ráte gúchtar na Frank Emmanuel Macron gahíon orb a bheith nasplach an na stáit ach míon ordrúní NATO mark rota go nasca na trasatlantach a chotalú agus có tábhaach is a bhí riamh nomination Forest na Franca an trachtar agus an tíra seir John Maguire. John Kelly de príomh ceistena ar chlár ebre in a cóháil in Imlíana. Well, cursí transatlantacha mar dúirtú héanaar a géadú síos cursí na Europa ach comáine sin tá clár a bre an deachan an amid áhar agus go leor daoine mór le rá cogu na Ukraine mar hampla be Vladimir Zelensky éireide AI an China conas déad leis an China agus tá go leor ó an níomháin polítíart dámdan as maidad the stratégán agus tá go leor an mádam gan lochtéisteachta MSC agenda a thuiriste san inneal cuairdaí agus feice sé céco leahan agus go sever agus go simú atá an clár ebre seo agus daoine mór le rá an dam na dhéir agus níomháin polúirí. Chulthaigh JD Vance lasúcht an Verachá chunspóid lena cháine géir ar an órap i cóháin na bliana se caite Neil Vance le bheith láthair im lína. Cad is féling a bheith agsú leis ó Marco Rubio atá i láthair? Well, what is it Marco Rubio Tasha wad níos éagsúla ó híh stíleide na DD Vance agus comáile sin dearhin go méid tain an níos séba ige marall ar na háhar ligad ar ach ní dáilm go méid sé ag ampú a rim ar policy Washington DC agus policy Donald Trump na Johnny Jama gur ag jiran na bríon na Chicago dá siad Donald Trump an strategic slándal a national nuair a dansi sé an Europe agus déháid níos mó le rá aige fan Europe ná mar a bhí le rá aige fan Rúis ná fan China agus dúirt se go méoh se deanú íireacht an tentas Europa as Chris agus pártaí gan na heite de se radica a thugan cin a nach tír. Anis Marco Rubio níl se an fanart san náisiún na méise a Munich ach bé se gáil comáid
sin agus seo córa bhí sé dul gotí an angar agus córátíad a gile Victor Orbán. So mar sin bhfuil is go taimhir stíl atá ahrú taine beidir ní aithnáid an policy. Tá úsdrón na Franca áte bud tú héingar nó i Emmanuel Macron le háráid a bhúirt ag sé a chlog Hrnóna. Can is féling a bheith sú leis mhaid siúd measú? Well, mar a dúirtú héin ar bús, bhfuil is tá sé sin a dhéirí drim a anpú na Stáit Aontaithe agus go mé in Europe mar bloc mar aonad a bheith ábalta go a giflint ó bhaid cursaí econóíochta agus fiúhhaid cursaí slándal leis an rúis leis an Chín agus le Stáit Aontaithe America. Agus sin an dearcúid agus in agus sean scéal bud is a háisiid le Charles de Gaulle gohfuil an rank juist blá, gohfuil an rank láidir, gohfuil an rank ábalta seaasa dí hain. Agus sin an dearcúid an go fáil bhfuil is tro sin dhéanas a go dáil amsa leis go mé ábalta go ddíra a mé lorá go sin an don agus bar bhí sa stíhan is garabí go háir go mé an Europe ábalta agus an rank ábalta seaasa ar gás a hain. Agus bhfuil tá se an podcéarna ag daoine costal le Carney Canada mar Carney a frír níl se an do bhhairns tláid a bhí in British Columbia, so ní bheith sé sin an tuairtáíochta de dear go seo. An bhfuil dóilead an bhfuil mór an takeítas in Eorp an físetá Emmanuel Macron go chóir in Eorp a bheith nasdach ar America? Well, bheith daoine ra gur háir don rank agus don Eorp a bheith neas blá ach leis an idirine ra an lá ag na transatlantic mar hampla huntaí merits rim bhancáil couple seart agus chuir se le lóní na hedáile. Sean leanan na bhí a láir into Siúrapaí an rag agus an Dhearman agus tá sin scristanis agus tá an Dhearman agus na éile go bhí héile agus tá dearpa cearna ag an Dhearman is atá ag an éile maidir le cuasaí Commerceide agus commerceide bháin agus comáile sin có agrú leis na Stáit Aontaithe agus sílan bhíú an Dhearman agus na ar an leibhir chéarna agus ar an smaoine chéarna le Margaretha is an sin ra go bhfuil se an riachtainna go mé an Eorp agus na Stáit Aontaithe ceangas le chéile. A chuir tá sin conspuide go leor ar a smaoin tú an bhéid atá sa hapis sin a luim a hana féin stratis landa le Washington America. Mar tá se scrítan dú ar báin na bhfuil siad a dhéirí sean trocha dhéanana níos mó agus go gaithí in Eorp seasamh ar a gása ó híh cursaí slándala a go háirithe. An defriocht mar hapla idir Macron agus Merz na bhfuil Macron a dhéirí Johnston of Sandal, Johnston of Mílta Europa Horriban, agus tá Merz agus na tíre baltatha agus in níos tíre agus na tíre seo. Tá sé san sasta go leor ar an lán a cheannacht ó Verica. Agus mar hampla ní bhéh an Eorp alta bheith neas blama tá sé ag baitiústaid as ar an lán Verica. An spéisiúil ar fád John Maguire an iiri seoir lonithe i báras gur míle mai go sáach felling ar túsáirtal am Hrnóna le